tiko na Kalou ena nomuni vale. Keimami sa cabe mai me keimami qaravi kemuni. Ni sa vakarokorokotaki na nomuni siga edaidai. Siga ni qaqana, siga ni tucake tale mai na mate. Vakalougatataka na sokalou oqo. Teguvi keimami me keimami rawata na kena inaki. Sa cabo na masu ena yacamuni ga Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni. Na nona ivola na daunisame, na Same 16. Ni vakatau au na noqu Kalou, niu sa vakararavi vei kemuni. Au a kaya vei Jiova, ko i kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Sa veikidavaki saka tiko ena mataka nikua ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Bula vinaka na turaga na iliuliu ni wasewase o Suva, turaga na italatala qase. Ni bula vinaka saka tale ga na turaga na qase levu vakacegu. Ni bula vinaka na noda lewe ni vavakoso lotu, ra tiko na qase na ivakatawa ni noda valenilotu levu na Centenary. Kemuni na veitokani ni sa cabe tiko mai na vale ni Kalou ena mataka nikua. Eda sa kidavaki ira tale tiko ga na wekada era sema tiko mai ena noda live stream ni valenilotu ena mataka edaidai. Era tiko ena veiyasai Viti vaka tale ga kina mai vanua tani. Keimami sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. A bulabula vinaka na noda lewe ni matasere. Ra tiko na vakalesilesi vakamatanitu. Eda mai veitokani ena siga ni Turaga edaidai, na iotioti ni Siga Tabu ena veimama ni yabaki na vula o June, ka da vakavinavinakataka na loloma levu ni Kalou ni sa maroroi keda ka tuberi keda tiko ena siga edaidai me yacova tiko mai na siga nikua. Sega saka ni na veisau na noda ituvatuva ni lotu ena kena ivakarau saka eda sa dau qarava tiko ena veigauna ni noda lotu ena veisiga tabu. Sa vakuri na noda lotu ena mataka nikua na ikaono ni sere, eda sa sureti meda sa tucake meda vakacaucautaka na Kalou. Sa gole vua na Kalou ena masu. Kalou cecere, na Tamai keimami e vakalomalagi. Na Kalou ko ni sa bula, na Kalou ko ni sa tiko. Na Kalou sa nomuni na ka kece ga, ka sa nomuni na kena lewa. Kalou ni lomalagi, sa itutu ni yavamuni ko vuravura. Kalou sa tawa tubu ka tawa mudu. Sa i kemuni na itekitekivu ni veika kece, sa i kemuni e cava vei kemuni na veika kece ga. Kemuni na Kalou na iyaloyalo ni vatu levu, na vanua ni veivakacataki. Ko ni vaka na uciwai drodro na vanua talasiga. Na Kalou ni a kaya vei Mosese ni ko ni sa bula vakai kemuni ga. Ni sa sega ni vu se tubu ena dua na ka. Koya koya tiko na veigauna sa oti, na siga nikua, ena veisiga ni mataka. Sa sega vei kemuni na iyaloyalo ni veivukiyaki se veigoleyaki. Sa tudei na nomuni bula ena veidraki kece ga e lako curuma na tamata e vuravura, ni sa sega ni dau veiveisau na Kalou. Ni sa vakacabera na matanisiga na kena gauna, levu na dromuca na kena gauna. Na vanua e liu mai kina na cagi, na vanua e liu yani kina. O ni sa vakavoui tiko na vuravura ena cila ni siga, na tau ni uca, na mudre ni cagi. Keimami cabe ena iotioti ni Siga Tabu edaidai ena loma ni nomuni vale. Me keimami duavata na ka e tukuna na daunisere, na daunivucu, kevaka e udolu na yamai keimami, sa yame tiko ga ni vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa sega ni bula ena neimami kaukauwa ga vakatamata. Keimami cabe mai nikua me keimami mai vakatusa, me keimami tukuna vei kemuni ka vakadeitaka na neimami vakabauta ni keimami na dau vakararavi tiko ga vei kemuni. Keimami na nuitaki kemuni tiko ga na Kalou ena veika kece keimami qarava e vuravura. Baleta ni o kemuni ga na Kalou sa taka mai vei kemuni na veika vinaka kece ga. Vinaka vakalevu na neimami bula na siga ni Turaga edaidai. Siga tiko ni qaqa, na siga ni tucake tale mai na mate. Na siga e vakila kina o vuravura na kaukauwa e tiko vei kemuni. Ni curubutaka kina na ibulubulu mo ni kaya ki vuravura ni se kemuni duadua ga na Kalou e dodonu mo ni qaravi, ka dodonu mo ni vakaliuci, dodonu mo ni rokovi. Keimami sa cabe ena nomuni vale ena mataka nikua. Era bulabula vinaka na lewe ni vuvale, na ivavakoso lotu ena valenilotu oqo ena Centenary, vaka tale ga kina na Kalou vei ira era sema tiko mai ena mataka edaidai, me keimami duavata na vakavinavinaka. Na ka vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Nomuni loloma sa maroroi keimami. Keimami sa yacova na ika 6 ni vula, na kena iotioti ni Siga Tabu nikua. Sa i koya oqo na vakadinadina ni nomuni loloma na Kalou, dina ni dau tarai keimami eso na cagi veisau. Tokavuki na ilakolako ena so na gauna. So na ka e vakamarautaki keimami, so tale ga na ka e vakararawataki keimami. Keimami dravudravua ena so na gauna, keimami vutuniyau ena so na gauna. Keimami viakana, keimami mamau. Keimami vakavinavinaka na ka e tukuna na nomuni tamata o Paula. Keimami sa vakavulici me keimami kila na vosa oqo na vakacegu. Keimami rawata na veika kece ga ena vuku i Karisito na Luvemuni, ko sa dau veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga na iliuliu ni wasewase. Talatala qase ni wasewase o Suva, vinaka vakalevu na Kalou na veiqaravi. Vinaka vakalevu na Kalou na ilakolako era lako voli mai kina, sa balavu na kena sokotaki, tabei tiko na nomuni lotu na Kalou. Keimami cavuta na vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka ena mataka edaidai. Keimami sa masulaka tiko ga na nodra bula vei kemuni. Kena vakatulewataki na ituvatuva ni veiqaravi na loma ni tabacakacaka o Suva, ena valenilotu oqo na Centenary, ka vaka tale ga kina na wasewase levu o Suva kei na nomuni lotu na Kalou. Keimami sa kerea na vuku, na kaukauwa, nomuni veiliutaki na Turaga. Ra bulabula vinaka na turaga na qase levu vakacegu. Ke vakavinavinakataka na nodra vuvale na mataka nikua na kena tokoni tiko na cakacaka ni nomuni lotu. Vinaka vakalevu na Kalou na itavi era sa qarava oti. Ia era sa sega guce me ra Cabe tiko ga mai vei kemuni na Kalou. Era sa rarama, era sa masi matuituna tiko na Kalou ena keimami maliwa na ivavakoso lotu. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni kina ena mataka edaidai. Era dabe tale tiko ga na ivakalesilesi vakamatanitu. Era veiqaravi, era oga ga tiko na kena tarai cake na neimami vanua. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula ena mataka nikua, na cau era cau kina, taledi, na isolisoli, na uro ni nodra bula era solia na Kalou ena cakacaka ni veiqaravi raraba e Viti. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. Keimami sa vakanuinui na Kalou ni ra na maroroi, ra vakaukauwataki. Keimami kila ni sega ni dau rawarawa na veiqaravi e tu vata na kena ulunivanua. Keimami sa kerea tiko na kaukauwa kei na veiliutaki mai vei kemuni na Kalou. Na ivavakoso lotu, keimami sa dabe ena mataka edaidai, ira na luvei keimami na isolisoli, na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Era dabe na lewe ni matasere, keimami vakavinavinaka kece vei kemuni na siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma, rauti keimami vakavinaka na nomuni loloma. Ena veidraki duidui keimami lako curuma sa dau cecere ka dudu tiko ga ki lagi. E sega ni veisau na nomuni loloma na Kalou ki na neimami bula na tamata. Keimami ni sega ni guilecava na nodra bula na turaga na qase levu, na ivuavua ni qase levu. E rairai era sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Vakakina na radini qase levu era tiko voli sara ena vanua levu Amerika, na itavi laki qaravi. Keimami sa masulaka tiko na veiliutaki ni lotu Wesele. Keimami sa kerea na Kalou. Cagi vou sa lewava tiko na vanua o Viti. Keimami kerea mo ni tu vata kei ira. Era sa vakaukauwataki mera liutaki, mera ceguvi, mera maroroi, mera vakayaloqaqataki, mera vakadeitaki ena nomuni kaukauwa na Kalou. Na kena sokotaki tiko na takia ni lotu Wesele. Era sa kena kavetani, davo ni vakatulewa, na kena vakadrodroi. Ena wasewase 59 keimami sa vakanuinui na Kalou na ilumu. Na drodro tiko na nodra bula na veigauna kece, na kena vakatulewataki na ilakolako ni veiqaravi ena vuku ni nomuni lotu. Keimami sega ni guilecava na nodra bula na turaga na Vunivola Levu. Era tiko mai na vanua toka matanisiga, keimami sa cabora nodra bula vei kemuni ena mataka nikua. Keimami sa vakanuinui na itavi era sa laki qarava. Maroroya na nodra bula. Mera sa ceguvi, mera vakaukauwataki, mera maroroi ena nomuni veituberi na Kalou. Vinaka vakalevu na lotu keimami lewena, vinaka vakalevu na ivavakoso lotu keimami lewena. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou e bula, e veivakurabuitaki, e dau vakayaco ka na keimami maliwa. Sega ni siga wale ga nikua, na veigauna sa oti. Keimami sa vakadeitaka tale ga na veigauna tawa kilai tu ena matai keimami, keimami sega ni kila se raica. O ni sa na dau vakayaco ka tiko na Kalou ena neimami bula, na keimami maliwa. Ni maroroya na lotu Wesele. Ni maroroya na Kalou na lotu vaKarisito sa bula e Viti nikua. Ni vukea na neimami bula na nomuni tamata me keimami sa cina rarama ka masi matuituina ena veiyasi ni bula kece ga keimami veiqaravi kina. Keimami sega ni guilecava na neimami vanua o Viti, ni maroroi Viti na Kalou. Viti mai sa itutu ni yavamuni na kena veiliutaki. Kevaka e dua na ka me vakayacori e Viti, me caka e Viti na lomamuni. Ni vakarusa na cakacaka ni meca. Vakamalumalumutaka na cakacaka ni butobuto. Ni kauta laivi na Kalou na veika kece ga e sega ni vaka na inaki lomamuni. Ena kauta mai na rusa, ena kauta mai na vakaloloma. Ena vakaberaberataka na neimami toso ki liu. Ena vakatu vakaduataki keimami, keimami sa kerea na nomuni veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu. Ni na liutaki kina na neimami bula, na liutaki kina na nodra bula era dau ni veiliutaki ena neimami vanua o Viti. Vinaka vakalevu na siga nikua. Vakalougatataka na neimami sokalou, ni ceguva na veigacagaca kece keimami na qaravi kemuni kina ena mataka edaidai. Keimami sega ni guilecavi ira na wekai keimami era sema tiko mai ena monalivaliva ena mataka nikua. Keimami sa vota na neimami qaqa ni masu me ra laki kalougata na vakanuinui vinaka e laki vuavuai na bula, na veiqaravi. Nomuni sa tiko vata kei ira na Kalou. Ni rogoca na neimami masu. Ni vosota na neimami malumalumu. Ni vakasavasavataki keimami na nomuni loloma. Sa cabo na masu ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. 132 ni sere, noda sere ni tacake. Lagati oti ga na sere, sa nodra gauna saka tiko na tuirara. Da vakavinavinaka na qaqa ni sere da laveta cake tiko vua na Kalou ena noda sere ni tacake ena mataka edaidai. Na marautaka ni da cabe tiko ena vale ni Kalou ena iotioti ni Siga Tabu, na ikaono ni vula, da vakavinavinakataka tiko ga na loloma e soli tiko vei keda, na bula e soli wale tiko kei na nona veivakarautaki ki na noda bula. Mataka saka nikua, era noda dauvunau saka tiko ga na noda italatala veivuke ni tabacakacaka o Suva, talatala Onisimo Rarokuliwa. talatala sa saka tiko na nona yabaki ena loma ni noda tabacakacaka, da vakavinavinaka ni ra vakayagataki vakavinaka saka tiko ena loma ni noda tabacakacaka, vakauasivi ena loma ni noda valenilotu levu na Centenary. Eda nanuma meda sa kidavaki ira ena mataka edaidai. Tiko sobu saka na turaga na italatala veivuke. Malo a bula. Keimami vakavinavinaka ena mataka edaidai ni ko ni bulabula vinaka. Marautaka tu na serau e solia saka tiko na Kalou ki na nomuni bula. Ni tomana saka tiko kina na veiqaravi ena loma ni noda tabacakacaka, ena loma saka tale ga ni valenilotu levu na Centenary me vaka ni tiko kina ena mataka nikua. Keimami sa via vakadewataka na neimami veikidavaki ki vei kemuni ena vuku saka ni Kalou ka sa veitalai, sa veikacivi ena mataka edaidai. Ni sa kedra isosomi na kemuni, nomuni tukuna na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena vuku ni dua tale na macawa vou ni veiqaravi eda sa lako curuma. Ka da vakavinavinaka ni soli saka tiko na bula vei kemuni ena kena vakarautaki na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na itavi levu ni qarava saka tiko ena loma ni noda tabacakacaka. Sega ni cegu na nomuni qarava tiko na veivalelotutaki ena loma ni nodatou tabacakacaka ena kena veivalelotu. Mataka nikua keimami sa via tauca saka tiko na vakavinavinaka levu, turaga na italatala veivuke, ena nomuni qarava saka tiko na itavi bibi saka oqo. Ka keimami vakabauta ni sa tu kina na loma ni Kalou, sa tu saka tale ga kina na lomamuni me vaka ni dau veiqaravi ena vuku ni veivakalotutaki, na veimasulaki, ka ra sa curumi na veivuvale kece sara ena loma ni noda valenilotu, ena loma ni valenilotu levu ni Centenary, ena kena veivuvale me vaka sa mai qaravi oti ena wasewase naba rua. Keimami tauca tiko na vakavinavinaka levu ena vuku ni cakacaka ni sa qarava tiko me yacova saka mai edaidai. Ia keimami sa vakanuinui ni da na tomana vata saka tiko na cakacaka vinaka ni veivakalotutaki ka ni qarava saka tiko me vaka ena tomani saka tiko ena vula oqo, ka na qai lai tomani saka tale tiko yani ni oti na Bose ko Viti, ka da vakavinavinaka ni da na duavata saka tiko ena vuku ni veiqaravi, na kena qaravi na lotu ka vakateitei tiko ga na matanitu ni Kalou ena loma ni nodatou tabacakacaka, ena loma ni noda valenilotu. Vakalougatataki kemuni saka tiko na Kalou, kalougata saka tiko na vuvale, kalougata saka tiko na veiqaravi. Ena vukudra saka na turaga na italatala qase, na veitacini vakaitalatala, ka tiko saka na talatala na qase levu vakacegu kei na vuvale levu ena vavakoso ni valenilotu levu ni Centenary. Sa ka dokai vei keimami, keimami kidavaki kemuni ena mataka nikua, sa vaka saka yani na kena levu. Ni kidavaki saka tiko na noda vavakoso ena mataka nikua. Ni bula vinaka na veitacini vakaitalatala, ni bula vinaka na qase levu vakacegu, turaga talatala qase. Na noda ivavakoso kece sara ena loma ni noda valenilotu levu na Centenary. Da marau ni da cabe na iotioti ni Siga Tabu ni ikaono ni vula, ka da sa vakarau mai vakacavara saka tiko, da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou oqo ena vuku ni nona loloma. Eda cabe tiko ena noda vakila na kaukauwa e solia tiko vei keda. Ka sa i koya ga oqo na vanua eda na mai vakasaqara yani kina na kaukauwa meda lako curuma yani e dua tale na macawa vou ni veiqaravi sa tu ena matada. Ena veivanua kece sara ni veiqaravi, ni veiqaravi sa tu kina. Ena matanitu, ena kabani, ena loma ni vuvale, se vei ga na vanua ni veiqaravi sa tu kina. Sa masu ni noda ivavakoso ena loma ni valenilotu levu na Centenary, ena nodra veiliutaki na turaga na italatala qase, ni na kalougata e dua tale na macawa vou ni veiqaravi sa tu ena matada. Veimatasoqosoqo ena veivanua kece sara, kei kemuni na isolisoli ena vuli, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka nikua ena bula vinaka. Eda sa vakadewataka saka tale ga na noda veikidavaki vei ira era vakarogo saka tiko mai ena noda vatavata ena valenilotu levu na Centenary. Keimami sega ni dau guilecavi kemuni. Keimami kidavaki kemuni saka tale ga ena mataka nikua. Eda sega ni guilecavi ira saka tale ga era tiko ena vanua ni leqa eso. So era tiko ena veivalenibula kei na veivanua ni veivakarautaki eso. Sotavi saka tiko kina na bolebole kei na dredre, na mosi kei na oca. Na valenilotu ni Centenary sa vakauta saka tiko na nona vakanuinui vinaka vei kemuni ena veivanua kece sara ni dui tu kina. Me na kalougata na nomuni bula. Ni vakadeitaka saka tiko ga na nomuni vakabauta. Vakadeitaki tiko ga na noda muri Jisu ena veigauna kece sara. Sa i koya ga oqo na usutu levu ni noda bula. Koya ena vakarautaka na noda bula kei na noda ilakolako ena veigauna kei na veigauna vinaka sa tu mai liu. Nanuma tale ga meu kidavaka e dua na matavuvale ratou cakacaka saka tiko mai na Federated State of Micronesia. Vuvale nei Apakuki na bai ni valu. Tou tiko saka ena mataka nikua. Sa vagolea saka tiko yani na veikidavaki vei kemudou vakavuvale, na nomudou gade saka tiko mai na noda vanua. Marautaki vakalevu na noda mai duavata saka tale ena mataka edaidai. Vakavinavinaka tiko ni nomudou gade mai, dou mai sikova saka tiko beka na vuvale. Ia vakavinavinaka ni da mai lotu vata ena mataka nikua. Keimami sa kidavaki kemuni kei na nomuni vuvale ena mataka nikua. Kalougata saka tiko na veiqaravi ena veivanua ni veiqaravi saka tiko kina ena vanua o Micronesia. Me vaka dou kacivi saka tiko kina vakavuvale. Mai kidavaki kemudou saka tiko ena yakavi nikua, ena mataka nikua, sa vaka saka yani na kena levu. Na veika saka ga eso me kacivaki vei keda ena siga nikua, na noda lotu ena yakavi ena 5 na kaloko. Qaravi keda saka tiko kina na qase naba tolu, Sakiasi Seru. Noda lotu masumasu ena macawa saka mai qo, siga Vakarauwai, ena mai tini saka tiko kina na noda masumasu sema, ka da na qarava tale tiko mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka ena 7 na kaloko, ka cava mai ena 7 na kaloko ena mataka ni Vakarauwai. Nuitaka na noda duavata tiko ena dua na itavi bibi saka oqo, noda masulaka tiko na noda vanua, na noda bula, noda valenilotu kei na kena iwasewase. Siga Vakarauwai ena mai cava tiko kina na masumasu sema mai na bogi yacova na mataka. Au nuitaki ni da na vakarautaki keda tiko mai kina na veiwasewase ka yadravi mai vei kemudou na qase. Siga Tabu eda na qarava tiko kina na noda vakayakavi ni Turaga me vaka eda yacova tiko na vula vou. Lotu ena 10 na kaloko ena Siga Tabu mai qo, ena veiqaravi saka tiko kina na ivukevuke ni bula raraba ni noda lotu Wesele, Vunivola, Talatala Samuela Delai. Ena 4 na kaloko ena yakavi eda na qarava saka tiko kina na noda lotu vula vou, ratou na veiqaravi saka tiko kina na iwasewase naba va. Na sasamaki kei na qaravi ni senikau, tali vunau sa nomudou na iwasewase naba tolu. Na ilesilesi saka ni vunau ena macawa saka mai qo, sevesi me na gole saka yani kina o Talatala Taniela Vakacegu, Tamavukaiwai, ena gole saka yani kina na vunivola ni veivakalotutaki, Talatala Iliasa Koroi. Sikemi ena gole saka yani kina na italatala Wilfred Regunamada, Kalili, talatala ni tabagone, Talatala Wiliame Tunidau, vuli vuniwai kei na vuli nasi me na gole yani kina na vunivola veivuke ni noda lotu Wesele, Talatala Anil Ruban. Juvenile me na gole yani kina na qase naba rua, na Bogobuka, gole yani kina o Vereni Drala. Sota ni veimata soqosoqo na kena gauna saka ga. Na lotu vakaiwasewase, sa dou na wasewase naba va, dou na sota tale vua na qase levu veivuke ina Avon Place. Wasewase naba lima, dou na sota vua na vuniwai Bale Namau. Dou na lotu cokovata saka tiko kina na wasewase naba lima, kei na wasewase naba vitu, dou na sota vua na nomudou tuirara Salome na Ulumatua ena Bitu Place e Caubati. Na noda bose vula vou ni tabacakacaka ena mai qaravi ena noda valenilotu ena siga Tusiti ena 5 saka na kaloko. Kerei saka tiko na noda tiko, noda matabose, na qase, dauvunau, siga dina, sa i koya na noda bose vula vou ka na mai qaravi ena 5 na kaloko ena siga Tusiti. Na reli ni Junior MYF ena siga Vakarauwai na ika4 ni Julai ena macawa ka tu mai. Lai qaravi saka tiko ena wasewase na tabacakacaka o Burenitu ena valenilotu e Vunaniu. Kemuni na Junior MYF, ni na vakavakarau saka tiko ena ilakolako sobu yani ena siga Vakarauwai ena vuku ni nomuni reli. Macawa saka ni vakaligaliga ena macawa saka mai qo, kerei saka tiko na kena yadravi. Na tikina saka qo sa na biu saka tiko yani na noda vatavata, na veika eso eda sa na dui cau saka mai kina vakaiwasewase. Na itavi, na noda vakaligaliga ena itavi nodra vukei tiko o ira era tiko leqa ena noda veiyasa ni koro. Noda dui cau vakamatanitu vanua ena vuku ni Suva House mai Davuilevu, me na kumuni ena ikava ni siga. Sa i koya na macawa saka tale ga ka tu mai na siga Vakarauwai. Ka eda 1100 tiko kina na dua na matanitu vanua. Kerei saka na kena kumuni mai, ka bau biu sara mai me na mai biu vua na marama dauniyau me rawa ni na kau cake na noda okaoka ena vuku ni noda soli ni matanitu vanua ena kena vakavinakataki na Suva House. Na noda veivakalotutaki ni tabacakacaka o Suva ka na qaravi ena Silver Street na ika6 ki na ika9 ni siga ni vula o Julai. Ena vakarautaki saka tiko yani na veisiko ena veivalelotu mai na sevesi ena macawa tu mai muri, na ika6 kei na ika9. Kerei saka tale tiko ga vei kemudou na qase na veivuke vua na turaga na italatala ena sikovi na nodra vuvale era vakatikotiko ena tikotiko e sevesi. Ia na noda veivakalotutaki levu ni wasewase o Suva ena qaravi ena ika19 ki na 26, ka da na veiqaravi tiko kina na tabacakacaka o Suva na kena dola. Na veivakalotutaki oqo ka na qaravi ena Sukuna Park na ika19 ni siga. A qai kerei saka tale tiko ga me da nanamaki saka tiko ga yani kina. Na vuli sere cokovata ena noda wasewase o Suva, dau vuli sere cokovata tiko kina na matasere ni tabacakacaka o Suva kei na tabacakacaka o Nadera, ena lai qaravi saka tale yani ena valenilotu e Nadera ena siga Tusiti kei na siga Lotulevu. Sa kerei saka tale tiko na nomuni vakarautaki kemuni saka tiko yani na matasere ena siga rua saka oqo. Sota ni komiti ni Brewster Property ena suka saka na lotu ena mataka vinaka nikua. Tou saka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni qaravi ni senikau kei na sasamaki ena loma ni noda valenilotu levu. Rau kemudou na wasewase naba rua, tou saka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni cakacaka vinaka dou sa qarava ena vuku ni vale ni Kalou, ka da mai sokalou saka tiko kina ena mataka nikua. Ni mani tiko sobu na turaga na italatala veivuke, tiko na veitacini vakaitalatala, tiko na noda ivavakoso, mai kacivaka vakalekaleka na veika saka eso me kacivaki vei keda. Vuku ni veiqaravi ena macawa tu mai, sa vaka saka na kena levu. Sa masu. Neimami Kalou, keimami sa kerea ga na kaukauwa mai vei kemuni ena dua tale na macawa ni veiqaravi sa tu ena matai keimami. Keimami sa nuitaki kemuni kei na veilumuti na nomuni Yalo Tabu ena veilesilesi kece sara era qaravi kei keimami kece sara ena veivanua keimami na veiqaravi kina. Me keimami vakaraitaki kemuni tiko ga kina na neimami Kalou, keimami masu. Kemuni saka ga Jisu na iVakabula. Emeni. Noda lesoni saka ga ena siga levu nikua, ena Veiyalayalati Vou, na vola i Paula vei ira mai Iperiu, na kena wase e 12. Mai na imatai ga me yacova na tikina e 3. Iperiu na kena wase e 12. Mai na imatai me yacova na tikina e 3. Au kerea kevaka tiko na nomu iVola Tabu me da na wilika vata na noda lesoni. Iperiu 12, 1 ki na tikina e 3, 2, 3. Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga lewe vuqa, e vaka na o era sa vakaraici keda, me da biuta laivi tu na ka bibi kece kei na ivalavala ca eda sa tao rawarawa kina, ka me da ciciva tiko ga na cere sa tu e matada, ka me da vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta, o koya ena vuku ni marau sa viri tu e matana, sa vosota na kauveilatai, ka sa sega ni madua ni sa vakalailai kina, a sa qai tiko sobu ko koya ena liga imatau ni tikotiko vakaturaga ni Kalou. Dou qai vakananumi koya sa vosota ni sa vosa vakacataki koya vakalevu ko ira na tamata ca, de oca ka waicala na lomamudou. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda wilika rawa ena siga levu edaidai. Sa tiko saka dua na same ni vakavinavinaka se dua na sere sa kerei me da sa tu cake, eda sa vakavinavinaka vua na Kalou. Keimami cabora vei kemuni na Turaga na Soveniyau sa tabe e matamuni. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vakaiyautaki keimami me rawa ni qaravi kina na itavi ena vuravura ni vakatikori keimami kina. Ni vakalougatataka na nodra bula na nomuni tamata, veiqaravi kei na veika kece keimami solia me baleta na nomuni lotu, na neimami bula, na neimami vuvale, na neimami kila ka, na neimami vuku kei na kaukauwa keimami rawata me vakatotolotaki kina na kena qaravi na nomuni matanitu. Ni vakalougatataka na Soveniyau sa tabe ena nomuni serau ena mataka nikua, keimami masu ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sa na qai sagai toro vo tiko na tabacakacaka ni bera ni na qai mai curumi yadudua na vo. Yabaki sagai tiko me bera ni cava na yabaki. Na vakacavari na ituvatuva e tuvalaki tiko mai ena nodatou loma. Me ra qarava na Kalou. Laini tu na bula ni wele, tu na bula ni moce. E vakilai tiko ena vuvale era so era kaya ni se ra qai sikovi vakadua. Ia sa i koya na ituvatuva, vakabauta ni sa vakarautaka tiko na Kalou na Yalo Tabu vei keda me na qaravi ena loma ni tabacakacaka o Suva, ka vaka tale ga kina na nodatou valenilotu na Centenary. Sa kerei saka tiko ga na nomuni veimasulaki. Au kila ni mai raica toka na veisiko, e vaka e mate sara ga na veisiko. E sega toka ni vakabulabulataki. Baleta beka ni da dau vakararavi vakalevu tiko ga na ka levu dau lako mai cake, ia sa vinakati sara ga me da vakayagataki. O keda sara ga na lewe ni vavakoso lotu, ka dua tale ga na ka vinaka na noda bula ena buli keda. Ni da vakaitavitaki keda ena cakacaka ni veisiko, sega wale ga ni ra laki yaga kina o ira era laki sikovi. Eda tubu tale ga vakalevu kina o keda eda qarava na cakacaka ni veisiko. Ya na tarabu e tiko na veisiko. Sega ni ra tubu wale ga o ira era sikovi na nodra veiuvale. O keda sara ga na veiqaravi, na levu ga na nomu masu, na levu nomu wasea na vosa ni Kalou, o sa na vakila ni na vinaka tale ga kina na nomu bula vakayalo. Au mai vakamacalataka tiko vakalekaleka vei keda na ituvatuva me rawa ni matata tiko vei keda na lewe ni vavakoso lotu, me vaka ni datou vu ni tabacakacaka. Ia sa yaga tale ga me da na kila tiko na cava na ituvatuva sa qaravi tiko ena loma ni nodatou tabacakacaka levu o Suva. Dua mada na noqu italanoa. E caka tiko dua na veivakalotutaki. Vunau tiko dua na italatala. Sa katakata na nona ivunau. Sa veitarai vakalevu na nona ivunau. Dua na marama dabe sara toka mai ra. Qo na italanoa dina. Na mosimosi ni vanua ni italatala sa sorova toka mai ra o koya na tagi. Sa tagi. Tagi. Qai kaica o talatala. Altar call. Ke o vakila ni tarai iko na vosa ni Kalou, lako mai cake. Tu cake, lako mai. Lako mai. Lako mai cake. Marama qo, kemuni na lewe ni vavakoso, e voleka ni sega ni taubale rawa mai. Na nona sa vakali roro cake mai. Na mosi ni yalona, tarai koya na vosa ni Kalou. Ra mai tuva tu i cake. Sa vakavinavinakataki ira o talatala, masulaki ira, sa ra lesu. Sa lai yaco i vale. Ko nona tagi cake mai, eratou vakaraici koya tiko na gone mai na nodratou vale. Ratou lai tarogi koya na gone, na cava tagi cake? Na taro ni gone, na cava o tagi cake? Qai vaqo na kena isau tukuna na marama qo, sega sara ga ni kila na cava na vu ni noqu tagi. Ui, sa dua na vakalesui wainimata levu. Au sega sara ga ni kila na cava na vu ni noqu tagi. Ulutaga saka tiko na noda vakasama mai na siga levu nikua, raici Jisu vagumatua. Raici Jisu vagumatua. Ni mai veimama vei keda na yabaki 2026. E ka bibi tiko meda vakadeitaka na noda raici Jisu tiko vagumatua ena itavi kece sara eda qarava. Baleta ni na sega ni rawarawa na vo ni vula, vo ni ono na vula sa tu qo e matada. Ena tu vata kei na kena ulunivanua. Na levu na veika dredre eda namaka ni da na lako curuma. E ka bibi meda vakaraici Jisu tiko ga vagumatua. Au vakasamataka tiko ni veisiko mai Tamavua-i-wai, takele i Tamavua-i-wai vakavinaka. Ni vanua qaqa kilo toka. Dua na vale keitou sikova, au na siro tiko mai vakadidina, au qai caroba. Sa tarogi au o qase. Talatala, sa vakacava? Tukuna, toso, toso, o sa kaya vaka, toso ga na veisiko, toso, kua ni leqataka na noqu caroba. Baleta na cava? Ni focus tiko ga na noqu rai ena vakasama ni veisiko. Au dua na ka dau taleitaka na veisiko, na curu vale. Vaqase, kua ni leqataka na se soso noqu isulu se duka, kedaru me daru curu vale tiko ga na siga nikua. Meda raici Jisu tiko ga vagumatua, o koya sa vakatekivuna. O koya tale ga ena sauma na noda vakabauta. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Se cava na veika e tu e matada ena vo ni ono na vula e tiko oqo, me vakacavara kina na yabaki eda lako curuma. Veitaba ni veiqaravi duidui eda veiqaravi kina. Eda veiqaravi ena lotu se da veiqaravi ena matanitu, e ka bibi mo raici Jisu tiko ga vagumatua. Na lesoni e wili tu vei keda na siga levu nikua se na ivola eda wilika vata ena siga edaidai, e dua na ivola ni veivakayaloqaqataki vei ira era sa via biuta na lotu vaka, vei ira era sa biuta na lotu vakaJiu ka ra sa lotu vaKarisito, era sa veisau. Era biuta mai na lotu vakaJiu, Judaism, era sa via mai lotu vaKarisito. Sa tarai ira na talei ni vosa ni Kalou era rogoca. Era sa sereki, era sa vagalalataki mai ena dua na ivakarau ni bula. Da kila vakavinaka na nodra bula na kai Iperiu se o ira na Jiu. Ia ni ra sa mai lotu era qai mai sotava na veika dredre. Sa qai yaco e dua na gauna me ra sa vakasamataka me ra sa lesu tale ki na lotu ka ra tiko makawa kina e liu. Baleta na cava? Ni sa mai vakatotogani ka vakacacani vakalevu na nodra bula ena lotu era sa mai lewena. Era vakayaloqaqataki ena nodra vakabauta ka vakadeitaki vei ira ni sa itukutuku nona vakatakilai koya mai na Kalou ena bula nei Jisu Karisito. Era vakadeitaki ena tolu na ka bibi. Matai, ni sa i Jisu ga na Luve ni Kalou. O koya sa vulica na bula ni talairawarawa mai na veika rarawa ka sa vosota voli mai. Me vaka ni sa Luve ni Kalou, sa cecere cake kina vei ira na parofita ni Veiyalayalati Makawa. Kena ikarua, sa vakaraitaka na Kalou ni sa i Jisu duadua ga na bete tawamudu ka sa cecere cake o koya mai vei ira na bete ni Veiyalayalati Makawa. Ikatolu, na inaki ni kena volai na ivola oqo, ena vuku i Jisu duadua ga sa vakabulai kina na tamata yadua sa vakabauta, ka sa vakabulai mai na nona ivalavala ca, na rere kei na mate. O koya sa solia na veivakabulai dina mai na ka dau raici tu ena ivakarau ni nodra vakacaba isoro na Iperiu. Era sa vakadreti me ra vakadeitaka na nodra vakabauta ena vuku ni veika dredre sa vakavolivoliti ira. Au via vakananumi keda saka tiko na ivavakoso lotu e Centenary ena siga levu nikua, kei kemuni na vakarogo tiko mai, na ilakolako ni noda lako vata kei na Turaga, na ilakolako ni noda colo kauveilatai, se veiqaravi ena lotu, se veiqaravi ena matanitu, se na kabani, se na noda veiqaravi ena noda veimatavuvale, se na veivanua duidui eso e vakatikori keda kina na Kalou. Ena dau sotavi kina, namaka mo na dau sotava kina na veika dredre. Ena sega ni dau rawarawa na bula ni veiqaravi. Ena tu vata kei na kena ulunivanua. Eda sa vakauqeti meda vakaraici Jisu tu ga vagumatua. O koya sa tekivuna, o koya ena sauma tale ga na noda vakabauta. Na vosa oqo na looking, e kau mai na dua na vosa vaKirisi e vakatokai tiko na phrontes. Ka rua tiko na kena ibalebale se na kena iwasewase. Matai, away from, take one eyes away from things around. Kua ni raica tale e dua na ka vakuai iko mai kina. Kena ikarua, raica se wanonova matua. Wadrava toka vakadua. Kakua ni lako tani mai kina. Se na kena ivakadewa rawarawa ga, to give a quality or type of looking that is required. Me coba tu vakadua na matamu. Biuti ira kece na kena vo, raici Jisu tiko ga vagumatua. O ratou na tisaipeli e levu na kalokalo eratou raica. Ni vosota, o ratou na tamata vuku, e levu na kalokalo eratou raica. Ia sa coba dei toka ga na matadratou ena kalokalo e cila tiko mai Peceliema ena vale ni manumanu. Levu na kalokalo era cila na bogi ni siga. Ia sa dei toka ga na nodratou rai ena kalokalo e cila tiko mai Peceliema. E tolu na ivakarau ni rai eda raici Jisu tiko kina nikua. Au na via wasea vakalekaleka vei keda na siga levu edaidai. Na kena imatai, o rai ga vakadua. Ko vaka na italanoa se qai talanoataka oti ga ya. Na nona tagi, na nona mosi cake mai na marama ya. Ni gauna lai taroga kina vua, cava na vu ni nomu tagi? E sega sara tu ga ni kila o koya na cava na ibalebale ni nona tagi. Na dua na tagi vakaveitalia. Au sega sara ga ni kila. Ni koya se qai tagi oti ga. Rai ga vakadua, raici Jisu ga na gauna ni nomu soli bula. Oti au sa rai tale e muri, sa levu tiko na veivakalotutaki ni datou raica tiko na nodatou wasewase, na veiwasewase e Viti nikua, na levu ni veivakalotutaki. Totoka ni vosa ni Kalou eda rogoca. E veitarai, e veilauti. Ena yaga meda na qarauna na vakasama oqo, da raici Jisu ga vakadua. Ira na gone na nodra matakau dau voli mai, so na gone da qai rai tu yani sa vuki tu i muri na ulu ni matakau. Na nodra vakatatalo toka na gone. So na gone e va tu ya na noda lotu. E vuki tu i liu na yagoda, na noda bula, na noda ilakolako. Ia na noda vakasama, na noda vakanananu, na noda itovo, na noda ivalavala sa lesu tale tiko ki muri. Lesu tale tiko ki muri. Sa lako tiko i liu na noda yabaki, na noda lotu. Ia na ivalavala ni noda bula eda sa lesu tale tiko i muri. Suka tale tiko na noda bula se na noda itovo ki na bula vagonegonea. Na bula ni nanumi vuravura vakalevu ka guileca na kamikamica ni sota ena imatai ni gauna. A na rai ga vakadua. Da dau veitalanoataka, o tamai Jone sa veisau. O, vinaka. Sa qai lotu o koya. Oi, sa totoka, sa cava? Sa oti na nona gunu bia, sa oti na nona veilakoyaki, sa tiko vakadua i vale. O, vinaka. Ia e dua ga na ka. Ko na sa cegu na gunu bia ya, a qai mai namunamuri koya vinaka sara va na yaqona. E dua na veisau ya. Warai. A se koti vinaka cake me se tiko ga mai liu na ka makawa. Raici Jisu ga vakadua. Raici Jisu ga vakadua. Kaya na Luke wase e 9 na tikina e 61 ki na 62. A sa dua tale sa kaya, kemuni na Turaga, au na muri kemuni, ia mo ni biuti au meu laki veitatau mada mai vei iratou na neitou mai vale. Vaqo na ka tukuna na tikina e 62. A sa kaya vaka ko Jisu, e sega ni dua na tamata sa taura na isiviyara ka qai rai ki muri me yaga na matanitu ni Kalou. Kemuni na wekaqu, na cakacaka ni noda ka lako ki liu ena vula ono e tu e matada, e sega ni yaga kina na tamata lotu vakabauta na Kalou me taura tiko na isiviyara me qai raica tale tiko na ivakarau ni nona bula makawa se nona ilakolako makawa. Vua na vakasamataka saka tiko na nodra tatadra na noda qase levu, na noda laveta, se na noda veisautaka na ivakarau ni veiqaravi. Au na noqu ivakavakadewa, ena sega ni rawa ni da laveta, ena sega ni rawa ni da veisautaka kevaka eda sega mada ga ni veisau o keda. Se vakacava? Io. Ena sega ni rawa ni da laveta na veiqaravi. Ena sega ni rawa ni da veisautaka na veiqaravi ena loma ni lotu Wesele kevaka eda sega ni veisau o keda na lewe ni lotu Wesele. O keda na liga ni veiqaravi ena loma ni lotu Wesele. E bibi tiko meda veisau o keda me rawa ni veisau na irairai ni veiqaravi. Eda veisau. Ya na vakasama ni rai ga vakadua. Kena ikarua, o raica qai raica tale eso na ka. Dua na irairai ni rai ya. O sa raici Jisu tiko, o sa qai veiraiyaki tale, mo raica tale eso na ka. Raica tale eso na ka. Tawa na matana. Rairai, tawa na ikuku. Kaya na Maciu wase 6 na tikina e 24. Sega ni dua na tamata sa qarava rawa e rua na turaga. Ni na cata e dua ka lomana e dua. O na sega ni qarava rawa vakavinaka na Kalou vata kei na iyau. Rawa. Baleta o na lomana tiko e dua, o na cata e dua. Dua na ka na yaga meda na qarauna na bula ni veiqaravi nikua, na motive ni noda veiqaravi. Na motive ni noda veiqaravi, qarauna vakavinaka. Motive ni noda veiqaravi. Kaya na Maciu wase 14 tikina e 30. Ia ni sa raica ni sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu me lutu dromu, sa kaci sara ka kaya, na Turaga, ni vakabulai au. Sa dau vakavuna na noda lutu dromu ni da raica na cagi kei na ua ni noda ilakolako. Sa tu e matada e ono tale na vula me siro kina na yabaki oqo. Na yaga meda na qarauna na ulutaga ni vakasama ena siga levu edaidai. Raici Jisu tiko ga vagumatua. Kakua ni veireki tale. Raici Jisu tiko ga. Baleta o koya na walia na leqa. O koya na walia na drugs. O koya na walia na dredre. O koya na walia na kavoro ni vuvale. O koya na walia na dui yaloyalo. Na ka kece ga eda nanuma na tamata ni sega ni rawa ni da walia vakatamata, e rawa vei Jisu me walia. Baleta o koya duadua ga na iwali ni dredre, na iwali ni noda leqa. Au kaya saka tiko ni dau vakavuna na noda lutu dromu ni da raica na cagi kei na ua ni noda ilakolako. Ena kauta mai na rere, ena kauta tale ga mai na druka. Raici Jisu, qai raica tale eso na ka. Dua na ivosavosa dau kaya tiko na qase, dau vakasamataka tiko. Tukuna o koya, ni sa lako mo lai veiqaravi, tovolea mo lako mamada. Lako mamada. Kua ni lako bibi, de dredre nomu ilakolako. Dou na sega ni veiqaravi vakavinaka kina. Baleta e vakaivolatabu tu ya. Sa dou lako mo dou laki vunau, cava? Kakua ni kauna, taga ni vaqa. Kakua ni rua na nomudou icurucuru. Ya na lako bibi. Levu na ka da sa vakasoloya tiko nikua ena noda ilakolako. Eda sa raica tale tiko e levu na ka. Na ka kece e baleti keda ni da veiqaravi ena matanitu ni Kalou, ni da veiqaravi ena nona lotu, da veiqaravi ena matanitu, na ka kece e baleti keda e tiko ga vua na Kalou. Tiko ga vua na Kalou. Na noda itavi ga o keda meda veiqaravi. Meda veiqaravi. Baleta na ka kece ena vakarautaka o koya. Na kena ikatolu saka, sa i koya na vanua e coka tiko na noda vakasama ena siga levu edaidai. Raici Jisu tiko ga vagumatua. Raica na ivalavala ni nona bula. Raica na ivalavala ni nona bula. Raica na ivalavala ni nona veiqaravi. Raica na ivalavala ni nona vosa. Raica na ivakarau ni yalona. Raica na ivakarau ni yalona. Tiko na Filipai wase 2, ena tikina e 5 ki na tikina e 11, me tiko vei kemudou na yalo oqo sa tiko vei Jisu Karisito. Raica na nona loloma, raica na nona kaukauwa. Mo raica na nona veivakabulai, raica na nona vosota, raica na ivakarau ni nona cakacaka. Ka kece e tiko vei Jisu. Baleta kevaka o rai tale vuravura, o rai tale so na ka o na sega ni raica kina. Ko na ka e tiko vei Jisu. Kaya na Luke wase 24 na tikina e 19. Luke 24 na tikina e 19, na ilakolako ki Emeo. Erau vakatusa ko Kaliopasa vata kei na nona itokani. Na ka sa baleti Jisu sa levu ena cakacaka vata kei na vosa. Ka sa baleti Jisu sa levu ena cakacaka vata kei na vosa. E dua na italanoa tiko ena ikarua ni Tui, na kena wase 2, na tikina e 9 kei na 10. Na gauna sa kau cake kina ko Ilaisa na parofita, vaqo na ka e tukuna na iVola Tabu. Ia ni rau sa yaco ki tai kadua, Sa qai kaya vei Ilaisa ko Ilaija, mo kerea mada mai vei au na ka meu cakava vei iko, ni se bera niu kau tani vei iko. A sa kaya ko Ilaisa, me vakaruataki mada vei au na ivotavota ni yalo sa tu vei iko. Qai tukuna vaqo na tikina e 10, sa rui dredre sara na ka ko sa kerea. Rui dredre. E dua ga na ka mo cakava, mo raici au tiko vakamatua niu sa kau tani mai vei iko. Au rui talei na itukutuku ya. E vinakata o Ilaisa me vakaruataki vua na ivotavota. Sa qai vaqo na ka tukuna na parofita o Ilaija. Sa rui dredre sara na ka ko sa kerea. Kevaka e dua wale ga na ka mo cakava, qai vakaraici au tiko niu sa kau tani mai vei iko. Kemuni saka na wekaqu, na lewe ni vavakoso lomani ena valenilotu levu oqo na Centenary, raici Jisu vagumatua. Baleta na ka kece me baleta na nomu bula kei na nomu veiqaravi e tiko ga vei Jisu. Tiko ga vua na Kalou. E sega ni tiko na lotu. E sega ni tiko vei keimami na italatala. E sega ni tiko e loma oqo, e tiko vei Jisu Karisito. Na ivakarau ni bula me bula kina e dua na dauniveiqaravi. E yavu saka tiko ni noda ivunau ena siga levu nikua, eda lako curuma na veika dredre. Eda na lako curuma. Namaka tiko ya, sega ni rawarawa na ono na vula sa vo e matada. Tu vata kei na kena ulunivanua. Sega ni rawarawa na veiqaravi mai vale. Sega ni rawarawa na susugi ira na luveda. Kevaka e dua na ka e yaga meda na cakava, meda vakaraici Jisu. O koya e tu vua na ivakarau ni veika kece ga. Na ivalavala ni nona bula, na ivalavala ni nona veiqaravi, na ivalavala ni nona vosa, na ivakarau ni yalona, na nona loloma, na nona kaukauwa, na nona veivakabulai, na nona vosota vata kei na nona cakacaka. Au sa via vakacavara saka tiko na itukutuku lekaleka oqo ena siga levu nikua. Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga e lewe vuqa, e vaka na o era sa vakaraici keda meda biuta laivi tu na ka bibi kece kei na ivalavala ca eda sa tao rawarawa kina, meda ciciva tiko ga na cere sa tu e matada. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything and sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out of us. They are not spectators, era sega ni sarasara, but inspiring example, era sa dina oti, ka ra sa vakauqeti keda kei na itavi eda sa kacivi kina. They bear testimony to the power of faith and to God faithfulness. Era kauta na ivakadinadina ni vakabauta kaukauwa kei na nona dina na Kalou. Kei na nona dina na Kalou. Na cava meda cakava keda na itaba eda sa bula ena gauna vou oqo? Meda vakaraici Jisu. Biuta laivi na ivalavala sa dau tao vakarawarawa kina. Kevaka e dua na ka e yaga meda cakava ena vo ni vula ono, vula ono sa tu e matada, meda luvata, meda biuta laivi na ivalavala ni bula eda sa dau tao vakarawarawa kina, meda ciciva tiko ga na cere. Ia meda vakaraici Jisu matua, o koya sa vakatekivuna, o koya tale ga ena sauma na noda vakabauta. Sa vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda rogoca ena siga levu edaidai. Sa dua saka na noda masu. Keimami sa vakavinavinaka ni ko ni sa vakadeitaki keimami ni mai cava na ikaono ni vula. Sa tu tale matai keimami e dua tale na ono na vula ni veiqaravi, ni vukei keimami na Kalou me keimami sa vakaraici kemuni tiko ga vagumatua. Baleta ni tekivu vei kemuni na veika kece ga, ena cava tale ga vei kemuni. Ni vakarokorokotaki ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni. Lagati saka ga na ika80 ni sere, na sureti ira saka tiko na qase levu vakacegu me ra mai vakacavari keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa tu cake saka mada. Keimami sa dei ni ko ni sa vakadeitaki keimami tiko ena neimami lakolako ena veisiga kece ga ni neimami bula. Sega na ka me keimami rerevaka se ririko kina. Keimami sega ni taqaya se nuiqawaqawa. Baleta ni ko ni sa tudei, ko ni lewa na lomalagi kei na vuravura, kei na kena kaukauwa taucoko sa soli ki na ligamuni. Sa tu ki na ligamuni edaidai. Keimami sa yalodei tiko kina. Keimami sotava na bolebole ni bula ena gauna vou keimami sa curuma. Keimami sa tudei baleta ni ko ni sa tudei na iliuliu ni neimami bula kei na neimami lakolako. Ko ni sa vosa vakadomoilevu vei keimami. Matata qai rogo talei na nomuni vosa vei keimami ena siga edaidai. Keimami yaloqaqa ni keimami rogoca na nomuni vosa. Dou vakaraici Jisu matua sara, na iteitei vu ni lakolako, labiki na bula, me sa oti sa icavacava tale ga ni lakolako. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni, o ni sa vosa vei keimami a duadua sara. Ni vosa na neimami vuvale, ni vosa ena nomuni lotu, ni vosa ena vanua, ni vosa ki na matanitu edaidai, na ilesu ni sala keimami sa curuma. Me keimami sa raici Jisu tiko ga. Sa tu vei kemuni na bula, na isau ni taro, na veika keimami vakanananu kina. Sa tu ga vei kemuni na kena lewa kei na nomuni vakacegu sa baleti keimami. Ni maroroya na nomuni vosa keimami sa rogoca. Vakalougatataka na nona bula na nomuni tamata, matavuvale kei na itavi levu era sa kacivi kina, me ra sa idewadewa ni nomuni bula kei na nomuni vosa na Kalou. Ni vakasukai keimami ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu ena siga ni Turaga edaidai. Na loloma levu ni Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga, veituberi, veimaroroi, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami edaidai, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.